Jotono dibor kaham. Hello Bosong Deborma. Bahirok tongbai. Dibor kaham. Jotono no. Nilapani. Ranabir Deborma kaham de. Kaham no Ranabir. Benjamin. Tabu kisa hamka. Sama so hidusa dibor kaham. Jotono no dibor kaham. Ang tini life of Haimani কারণ হকে আমো যে তাবুক আনি বসাক আনি সরি কিসা হামকা আনি লাঙ্গ একেবারে খাকলাবো কফ জমিন মানি বাগৈ লাংমানা হানানি কষ্টমান বাগৈ হসপিটাল রগ এডমিট মাংখা যত লুকুরক ত্রিপুরা হিনজাগনাই রক যত ত্রিপুরানি আনি রাংচাকনি ত্রিপুরা সারক নরকনি সুরিমুং নরকনি হামজাকমুং tongmani bagino tini ang doktor bai naijaka tei doktor rokni chubamung nongni surimung nongni hamari tongmani bagino tini norok bai laibo phai kok sai tongwi mankha norokno jottono ani paiflaya hambai ani ingui te ani family ni ingui norokno paiflaya hambaya faro langmana hanani belai kosto mani bagai admission mangka tabuk bo srai ke hamsugya ko langmana hanani kisa kosto no ngui tongo kof nongkhor baya khoni bagai khaklapni doctor rok bithi ro hojak tei nebulizer rok riui tongo genorokno ang hambaya farna bagise tini laibo ma phayo Tripura hastini jotto lukurokno ani bagai suri laika tamo charcho tamo nogo joto jaga no suri laika hine yano jotono sahoro norokno te ano asike hamjaklai suri laiman bagai norokno baiplaya hambai mario tebo hambai mario je norok nukbai khana sabrumni buma bufa kwrwi thwijak khoroktham bishal rimika tei majuli borok porjonto surijak ang niji saimanya borok bufuru surilai video rok khailai tongmani ang saimanya borok abono nugui belekeno khawbo khamka je mokoli muktui bo mayorkha karon cherai rok no nainai kebo tonglak hinui borok bo surilai jamani bagui kei tabuk motamuti kaham no naigirna bahai kei srai kei sak hamaiman abono bithirok chawi tongo ke kwbangma jaga kwbangma problem kebengmung rok jeng social media o nugui tongo angbo thana muchungo tabuk thangui maiang tongo chubachu khlai thani bo ani je logini borok rok ekeba ani logi je samung khlainai rok kwbangma jaga je nok hamya rok no nok tanglai ri tongo
kwbangma rugi rok no nailai tongo abo ang bai over telephone mobile lo call khaiui sahorui tongo joto update riui tongo angbo muchungui tongo thangui samung khainani je dino ang ILSO admission mangkha adino langma belai kheno hornani kosto tei जों saimano chini bwsako jesa hamya wngfano kuno problem kwrui asuk phiya langma se asol langma kwrui kha manui no chini bwsago chini body o tei kuno function khaiyangui thango aboni bagui langma belai kheno nangkukmani important bono जों jai khlai tongnani nango aboni bagui COVID-19 je second wave choli tongo joto lukurok no koinai je hojak tongnani bagui hati rogo thangui bo tei kwbangma gathering rogo thangprube mask rok thubui thanani wngthung karon jotoni life no save khlainani nango tei tabuk jara vaccine rok rijak yakho borok no bo koinai jotono vaccine rok rinani bagui tei nogo kaham khai जों परिskar khai tongnani banta chini bwsak kaham tongkhaise जों dophano bo naiui mannai जों kwthang tongkha hingkaise chini dophano bo जों phiyogui mannai aboni bagui norokni surimung norokni lua jimung haikhe norok jebabe prayer khailaikha ano hamriti sanani bagui norokno paiphlai belai kheno hambai ang bujikha je langma bwswk chini bagui important jekunu somoy langma rohor mai wngui kwbangma lukurok no chini o hakotoro Bharat borsho o kwbangma lukurok no thwikha abo norok joto saimano haini bagui chungbo waisa achaikhe ba waisa thwina to nangnai no haifano chini dophani bagui jei mansak जों samung kaham khlai klangnani nango abono ani khao poito tongo langma rohormai wng tongphrubo ang uansugui tongo je chini dopha rokni bagui jei khlai mansak khlaijaknai jei kwthang tongsak जों samung khlaijaknai amtui haikhe no joto lukurok no ang koinai jotono buini kahamni bagui uansukdi dophani kahamni bagui uansukdi nijini sarthoni bagui simi uansukyawi joto lukurokni bagui uansugui no specially chini tiprasa rokni bagui uansugui no जों samung khainani nango sudu mannani chanani no simi uansukyawi जों chini bwsa bwtui chini bushuk chini thinang chini future chini bobishot tamung nai chini tiprasa dophani tamung nai bahai khe जों o dopha rok no mwthangna nangnai amno uansugui जों samung khlaina nangnai o jaga joto lukurok jebabe ano sorry haikhe sakhamni bagui surilaikhা amo haikhe no chini tiprasani bagui chini tiprasa dophani bagui bo जों ma surilainai ma hamjaklainai samung ma khailainai kubui hamjakmung ma hamjaklainai kubui thansao जों ma phailainai haikhe जों dophani bagui mungsaphano khlaimanglak tei dophani bagui khlaina thangui bo जों thansa khlai khlaimanya hingkhai abo kubuni dophani borok rok naisigui mwnui laio tei जों thansa khlai samung khlaimaya khai thansa khai chini samung no जों bwskang tlangmaya khai जों abo success wngnani belai kheno kosto haikhe success wngyaphano wngui mano haini bagui no जों ang koinai specially jotono no rajniti no torjakyawi party no torjakyawi जों thansa khlai जों dophani bagui samung khlai klangna nangnai जों khoroksa tei khoroksa bai kubui hamjakmung ma hamjaklainai borom ma rilainai जों bo khe alada party khaio ang aladai party khaio hini
जों खरकसा bai tei khoroksano naisiklaimai laia tei khoroksa bai tei khoroksa majra belai je kok salaima rok mwthakna bagui ang joto lukurokno koyo faidi जों bubagrani bisingtwi bwswkangni chini thinangni lamano जों sakhe hoklaiwi chini dophano kuchuk saka tisai twlangano hinui ang jotono no koinani muchungo tei paithago haino hai jotono no twisa ang paiplaia hambai mario je ani langmano mwthang tunani bagui je lukurok ano hamjagui suri laikha norokno bo ani khani paiplaia hambai yafaro tei norok bo jotono kaham kwrwng no tongbainani wngthung abono ang ishwar ni thani bhogoban ni thani god ni thani ang surio hingkhe जों chini langma tongsa जों samung kaham khlailainai abono chini naharmung wngthung abono chini bwswkangni samung wngthung amsuk nungsitung jotono no twisa haino hai paiplaia tei hambai yafaro norok je ani life nai tongnai rok norok jani je nongni kiching songo jotono no khakchangma hambai yafar baidi tei thinango norokni surimung norokni hamjakmung ani logio tongkha hingkhai ani dophani samung khlaitani ang belai kheno success wngani hinui uansugo hingkhai jotono no hambai kaham kwrwng tongbaidi susto tongbaidi twisa kaham kwrwngma tongkha hingkhai malai lainai jotono no hambai।